Autoridade de Inspeção e Fiscalização da Atividade Economia Sanitária e Alimentar, AIFAESA, kontinua halo inspesaun iha baze, hodi kontrola presu sasán iha merkadu no kontrola mós sasán sira ne'ebé liu ona prazu, maibé loja na'in sira sei kontinua fa'an hodi hetan lukru. Kestaun ne'e fó sai husi Xefe Seksaun Laboratóriu AIFAESA, Armindo Pereira, ba jornalista segunda ne'e iha Largu Lecidere, bainhira partisipa iha feira komemorasaun Loron Mundiál Ai-han Saudavel. Sempre halo, AIFAESA halo ba iha kontrolu ba ai-han sira liuliu iha merkadu, iha restaurante sira, buat ne'ebé ke AIFAESA sempre haree i deteta maka sasán sira ne'ebé ita-nia loja na'in sira fa'an, na'in sira sempre fa'an, maka sasán sira ne'e expire tiha ona sira kontinua fa'an. I sira ne'ebé ke kondisaun la di'ak, dala ruma nakbetok tiha, sira kontinua fase fa'an. Entaun, AIFAESA kuandu hetan tiha buat sira-ne'e sempre foti sai. Nia mós afirma liután katak loja na'in sira dala ruma sasán ne'ebé liu ona prazu, maibé sira sei kontinua fa'an. Tanba ne'e bainhira AIFAESA halo inspesaun mak identifika, sempre foti sai no fó sansaun multa ba sira. Madalena Horta, Jenice da Costa, STL News.